Άλλη μια σύνοδος από την έναρξη της κρίσης προδιετίας κατέληξε ως αναμενόμενον χωρίς ουσιαστικό αποτέλεσμα, μόνο που αυτή τη φορά σημαδεύτηκε από το βαθύ ρήγμα μεταξύ Γερμανίας και Γαλλίας ως προς το πώς θα αποκατασταθεί η εμπιστοσύνη στο κοινό νόμισμα. Μέγιστο σημείο τριβής στα ευρωομόλογα με τον Γάλλο πρόεδρο Ολάντ στην επίσημη πρώτη συμμετοχή του σε σύνοδο να αμφισβητεί το δόγμα του Βερολίνου περί μονοδιάστατης λιτότητας. J'ai également souhaité que soit inscrite la perspective des eurobonds qui serait l'étape supplémentaire de l'intégration. Dès lors qu'il y a une volonté de mettre en commun les politiques budgétaires, qu'il y a une politique monétaire conduite par la Banque centrale, il est légitime qu'il y ait des instruments nouveaux et les eurobonds peuvent s'inscrire dans cette perspective d'intégration. Αν και εμφανίστηκε μάλλον απομονωμένη η Άγγελα Μέρκελ, ούτε που θέλει να ακούει για ευρωομόλογα με το επιχείρημα ότι θα αύξαναν το κόστος του δανεισμού της Γερμανίας και θα συνέτειναν στη χαλάρωση της δημοσιονομικής πειθαρχίας, χώρια που απαγορεύονται, όπως είπε, από τις ισχύουσες ευρωπαϊκές συνθήκες και το Γερμανικό Σύνταγμα. Es haben verschiedene Teilnehmer deutlich gemacht, dass die einheitlichen Zinsen bei der Einführung des Euros eigentlich nicht dazu geführt haben, dass die Wettbewerbsfähigkeit aller Länder besser geworden ist. Das heißt, es gab eine unterschiedliche Auseinandersetzung über das Thema Eurobonds, aber sehr ausgewogen und sehr aus den verschiedenen Perspektiven. François Hollande hat sich so geäußert, wie er es angekündigt hat, aber es war hier eine sehr differenzierte Diskussion. Ευρωπαίοι αξιωματούχοι, σύμφωνα με τον Guardian, διέγνωσαν πάντως μια μετατόπιση του εκκρεμούς προς τη γαλλική πλευρά, με τους υποστηρικτές της πολιτικής Hollande, κυρίως Ιταλία, Ιρλανδία και εμέσως Ισπανία, να πληθαίνουν και το γαλλικό στρατόπεδο να επισύει διακριτικά ως απειλή την μη επικύρωση του Δημοσιονομικού Συμφώνου, αν δεν αναγνωριστούν τα ευρωομόλογα ως πιθανό εργαλείο. Ce que je retiens, c'est que Mme Merkel ne considère pas les eurobonds comme un élément de croissance, mais comme une perspective lointaine d'intégration, si je veux être juste, et ne veut pas tirer la position allemande dans un sens qui me serait favorable ou défavorable. J'essaye de comprendre. Moi, j'ai une autre conception. Les eurobonds, ce n'est pas simplement un point d'aboutissement au terme d'un processus d'intégration. Ça peut être l'occasion de mutualiser une dette, non pas une dette passée, mais une dette future, pour permettre à des États qui aujourd'hui empruntent avec des taux d'intérêt à 6%, de pouvoir accéder plus facilement au marché. Διακριτικός σύμμαχος του Γάλλου Προέδρου εμπροκειμένου και η Κομισιόν, η οποία στηρίζει τη χάραξη ενός οδικού χάρτη για τη μεσοπρόθεσμη έκδοση ευρωομολόγων, ενώ για τον πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας προαπαιτούμενο είναι η σύγκληση των οικονομιών της Ευρωζώνης. Nobody was asking for an immediate introduction of all this. This will take time. It is the end of a process. We have to consider what the legal implications of all this are. So we discussed it in this specific chapter of a long-term project, longer-term project of deepening the monetary and economic union. I said Eurobonds make sense when you have a sort of a fiscal union. Otherwise, they don't make sense. It's the first step towards a fiscal union. Το γαλλογερμανικό ρήγμα διευρύνθηκε ακόμη περισσότερο όταν ο Hollande ζήτησε να δοθεί τραπεζική άδεια στον μόνιμο μηχανισμό ευρωδιάσωσης για να μπορεί να δανείζεται από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα για την ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών, αίτημα που και πάλι απορρίπτει το Βερολίνο. Το θέμα του μηχανισμού είναι άλλο ένα αγκάθι για τη Μέρκελ, αυτή τη φορά στο εσωτερικό μέτωπο, καθώς χρειάζεται τη συνένεση της αντιπολίτευσης για την επικύρωσή του.